Twama dutangura tugira duti: "Ibihe vyiza kuri buri umwe wese agenda dukurikirana buri munsi." Uyu munsi twaba twakuzaniye amasengero agera kuri 10 ya mbere mu gihugu c'u Burundi meza cane, aho benshi bagiye babidusaba, turavuga ati tugiye kuyabazanira amasengero meza cyane mu gihugu c'u Burundi mu mwaka wa 2026. Twashoboye kukuzanira naya akurikira. Mu vyo twashoboye kwisunga kuri ano masengero ni ibi bikurikira: ica mbere, uko urusengero rwubatse; ica kabiri, isuku; ica gatatu, design et coloration, uko urusengero rusize mu ruhande rwo hanze; ica kane, design de l'église indani; ica gatanu, lighting, uko amatara agenda yaka mu rusengero cyangwa uko yestaye; icya gatandatu, sonorisation, uko amajwi asohoka mu gihe bariko barasenga; icindwi, ikibanza urwo rusengero rwubatswemo n'ibigikikuje; icumunani, sécurité, umutekano w'urwo rusengero; icicenda, parking, imodoka zishobora guparikingamo cankwe izindi ngendeshwa abaje gusengeraho baba bazanye; icicumi ni internet cankwe social media, uko imbuga z'urwo rusengero zigenda zikoreshwa, n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Tubibutsa ko uru rubuga ari urubuga rw'Abarundi rubazanira ivyiza vy'igihugu bitandukanye. Tukaba tubibutsa ko tubazanira ibiganiro minsi yose isaha ya saa 11 canke 17, twakuzanira ivyiza bitandukanye mu biganiro bitandukanye. Tukwibutsa ko ushobora gukora subscribe kuri runo rubuga kugira tuzore tubana buri munsi. Ushobora gutanga n'icifuzo muri commentaire, cyangwa ushobora kuvuga ati ibindi bishobora kugenderwako kugira urabe urusengero rwiza nibi bikurikira. Wibuke gukanda like kugira tubone ko ino video yashoboye kugushimisha. Ushobora gutanga n'ivyiyumviro bitandukanye n'ibi cyangwa ivyo dushobora kukuzanira. Reka tugende dutangura tubabarira amasengero 10 ya mbere mu gihugu c'u Burundi meza cane, hisunzwe ibi twababariye haruguru. Ku mwanya w'icumi mu masengero meza cane dufise mu gihugu c'u Burundi turahasanga Katedrale Kristo Umwami. Iri ni rimwe mu masengero ari mu Burundi, rikaba riri neza na neza hariya muri Burunga, muri komine ya Rumonge. Iyi akaba ari imwe mu masengero afise apparence physique igaragara, naho wowe uri kure ushobora kuvuga ati ruriya rusengero ni rwiza cane. Iri sengero, ikindi cagiye kurigira ku mwanya w'icumi, ni isengero rigira isuku ridasanzwe, rikagira ibibanza bigikikuje vyiza cane, ikagira parking n'ibindi vyinshi bitandukanye. Reka tugende tubandanya ku mwanya ugira icenda mu nyubakwa nziza cane z'amashengero mu gihugu c'u Burundi. Ku mwanya w'icenda turahasanga Katedrale Kristo Umwami cyangwa Christ Roi y'Igitega, ikaba iri neza na neza ariya ku Mushasha. Ino église nayo ikaba ari imwe mu nyubakwa nziza cane dufise mu gihugu c'u Burundi 2026. Akaba ari urusengero rufise ubwiza bugaragara, ibicapo bitandukanye hanze no indani, amatara atandukanye, isuku, ikibanza ciza ndetse n'ibigikikuje vyiza cane, umutekano, parking, kikongera kugwako ko ari kimwe mu bibanza ndetse n'amasengero afise ibiyo bizwi cyane nka verre cathédrale, bituma isengero riba ryiza cyane. Reka tugende tubandanya ku mwanya ugira umunani mu ma église meza cyane dufise mu gihugu c'u Burundi. Mu mwanya w'umunani turahasanga Église Ezebudo Kayogoro. Iyi ikaba iri neza na neza hariya muri Mission Kididagi. Iyi yashoboye gusubirwamo mu mwaka wa 2020. Akaba ari imwe mu masengero ari en étage, amwe mu masengero umuntu umwe wese yicara ari wenyine. Iyi akaba ari imwe mu masengero afise ubwiza buhebuje. Uriko urayiraba ushobora kuvuga ati iyi ni église vy'ukuri. Igira isuku, ikagira amatara atandukanye, amabara y'ubwoko butandukanye bwiza cyane, ikongerwaho ikagira n'umutekano udasanzwe ndetse na parking. Turagenda tuja ku mwanya ugira indwi mu ma église meza cyane dufite mu gihugu c'u Burundi. Turasanga isengero rizwi cyane nka Église Bon Berger de Bujumbura. Iyi ikaba iri neza na neza mu gisagara ca Bujumbura, muri quartier ya Ngagara. Iyi akaba ari imwe mu ma église ari mu gihugu c'u Burundi yubatse en étage, ikaba ijamwo abantu barenga 5000. Iyi igituma ije muri kino kibanza, akaba ari imwe mu masengero afise isuku ridasanzwe, amatara y'ubwoko butandukanye, akagira sonorisation iri ku rwego rudasanzwe mu gihugu c'u Burundi, akagira ikibanza ciza, ikaba ari imwe mu masengero ifise n'umutekano udasanzwe, ikongerwaho yuko ikoresha imbuga ngurukanabumenyi z'urwo rusengero. Reka tugende tuja ku mwanya ugira gatandatu mu masengero meza cyane dufise mu gihugu c'u Burundi. Ku mwanya ugira gatandatu turahasanga umusigiti w'abayisilamu uzwi cyane nka Markaz of Bujumbura. Uyu musigiti akaba ari umwe mu misigiti cyangwa mu masengero meza cyane dufise mu gihugu c'u Burundi, afise apparence physique yo ku rwego rudasanzwe mu gihugu c'u Burundi ndetse no mu karere. Uyu musigiti ukaba umaze imyaka myinshi, ariko ukaguma ugarukwaho mu mazu meza cyane dufise mu gihugu c'u Burundi asengerwamwo. Akaba ari imwe mu musigiti ufise ikibanza giteye igomwe, ibiti bigikikuje, isuku ridasanzwe, amatara atandukanye, umutekano, parking ndetse n'ibibuga vy'inkino. Reka tugende tuja ku mwanya ugira gatanu. Ku mwanya ugira gatanu mu masengero meza cyane dufise mu gihugu c'u Burundi turahasanga Cathedrale Regina Mundi. Iyi ni imwe mu masengero azwi cyane mu Burundi ndetse no ku isi. Iyi ikaba ari imwe mu masengero yubatswe haciye imyaka myinshi. Ino sengero, icatumye iza kuri uno mwanya muri ano masengero meza cyane dufise mu gihugu c'u Burundi ni ibi bikurikira: isengero ifise ubwiza bugaragara ku maso, isuku, design yo hanze canke indani, ibiyo bizwi cyane nka verre cathédrale bica ibibatsi, amatara atandukanye, sonorisation n'ikibanza gikikujwe n'ibiti bitanga akayaga, umutekano, parking n'ibindi byinshi bitandukanye. Reka tugende tuja ku mwanya ugira kane mu masengero dufise mu gihugu cacu c'u Burundi meza cyane. Imbere yo kubabarira ku nsengero zine za mbere, tubibutsa ko mushobora gukora subscribe kugira tubane buri munsi. Ushobora gutanga n'iciyumviro muri commentaire, ukavuga ati iyindi sengero ishobora kongerwako niyi. Ivyo vyose tukagenda tubisangira, cyangwa ugashobora kutubarira ivyo twogenda tukurondera tukabikuzanira. Reka tugende tuja ku mwanya ugira kane. Ku mwanya ugira kane turahasanga Diocèse Anglicane de Bujumbura. Iyi akaba ari imwe mu masengero meza cyane dufise mu gihugu c'u Burundi. Iyi ikaba yatanguwe mu mwaka w'1975, ikaba ikwije imyaka 50 iriho, ariko ikaba yagiye gusubirwamwo bushasha. Iyi akaba ari imwe mu masengero afise ibiyo bisamaje bizwi cyane nka verre cathédrale, isengero en étage. Iyi sengero akaba ari imwe mu masengero uriko ushobora kuvuga ati vy'ukuri iriya ni isengero igira umutekano, ikibanza kikikuje kidasanzwe, sonorisation, igakoresha internet n'ibindi vyinshi bitandukanye. Reka tugende tuja ku mwanya ugira gatatu mu masengero meza cyane dufise mu gihugu c'u Burundi. Ku mwanya ugira gatatu mu masengero dufise meza cyane dufise mu gihugu c'u Burundi turahasanga Église izwi cyane nka Église Méthodiste Libre de Gishingano. Iyi ikaba iri neza na neza mu gisagara ca Bujumbura, muri komine Ntahangwa. Benshi nk'abari mu duce twa Kamenge n'ayandi makartier yegereye, utereje amaso hejuru urashobora kubona urusengero rufise ubwiza budasanzwe. Uru akaba ari rumwe mu masengero meza cyane dufise mu gihugu c'u Burundi, udashobora kubihakana. Rukagira amasalle atandukanye akorerwamo amanama ndetse n'amamezo y'uburaro ku baje kurugendera. Runo rusengero rugira ibicapo vyinshi bitandukanye canke amadesign, rukagira amashugwe akikuje urwo rusengero n'uduti twiza cane, rugira amatara atandukanye, rukagira n'ibiyo bimwe benshi bazi nka verre cathédrale bituma urusengero ruberwa cane, rukagira sonorisation, umutekano ndetse na parking. Reka tugende tuja ku mwanya ugira kabiri mu masengero meza cane dufise mu gihugu c'u Burundi. Twisunze biriya twabariye hejuru urusengero rwiza ruba rufise, ku mwanya ugira kabiri turahasanga Église de Rocher. Ino église ikaba iri neza na neza mu gisagara ca Bujumbura. Ino église ikaba iri muri quartier ya Buyenzi, ikaba yatanguye mu mwaka w'1998. Ino sengero ikaba neza na neza ifise ibi vyinshi bitandukanye bituma iza kuri kino kibanza ca kabiri mu masengero dufise mu gihugu cacu Burundi meza cane. No rusengero rugira apparence physique imbere n'inyuma. Uru rusengero rugira intebe nyinshi zitandukanye ziri muri burya buryo bumeze nk'ubwa stade, igeretse akaringa gatatu. Runo rusengero rugira amatara yiharije, rukagira umutekano udasanzwe, rugira sonorisation iri ku rwego rwo hejuru, sécurité, jardin n'ibiti bikikuje ndetse n'amashurwe meza cyane. Ni rumwe mu masengero mu gihugu cy'u Burundi rukoresha ubuhinga ngurukana bumenyi, aho abarusengeramwo bashobora kumenya ijambo ry'Imana ryavuzwe kuri uwo munsi batiriwe barashobora gushika ku rusengero. Ni rwo rusengero rwa mbere mu gihugu cy'u Burundi rukoresha imbuga ngurukana bumenyi cyangwa ubuhinga bwa internet, ikoranabuhanga ridasanzwe. Reka tugende tuja ku mwanya wa mbere mu masengero meza cyane dufite mu gihugu c'u Burundi. Ku mwanya wa mbere mu masengero meza cyane dufite mu gihugu c'u Burundi 2026, turahasanga Église Pentecôte de Kiremba. Iyi rikaba iri neza na neza hariya muri Burunga, muri komine Bururi. Uru ni rwo rusengero rwa mbere mu gihugu c'u Burundi 2026 ruvugwaho ubwiza budasanzwe, rukaba rujamwo abantu barenga 10,000 kuduga. Uru rukaba rwasubiwemwo mu mwaka w'2016. Uru rukaba ari urusengero en étage rurenza iniveaux zirenga zibiri. Ushobora kwibaza vyinshi biranga runo rusengero. Ni urusengero rufise ubwiza buhebuje, rukagira design zitandukanye hanze n'indani, rukagira umutekano udasanzwe, rugira ibirukikuje vyinshi bitandukanye, ndetse n'amazu y'uburaro yo guteguriramwo n'ibindi, rugira parking yihariye. Uru ni rwo rusengero rwa mbere mu gihugu c'u Burundi rushobora kwaka amatara ukavuga ati: "Ruriya ni urusengero koko." Muze mutubarire muri commentaire, inyuma yo kumenya vyinshi ku masengero meza cyane mu gihugu c'u Burundi, niyahe sengero yoza ku mwanya ugira 11? Niyahe sengero wo nawe ushobora kuvuga ati niyi muri 20 za mbere zojamwo? Muze mutubarire muri commentaire. Ntimwibagire gukora like cyangwa subscribe kugira tubone ko mwakunze ino video, mwongere mudusabe n'ibindi dushobora kugenda tubaronderera. Turabakunda, mukomeze kubana natwe. Je mwabanye nitwa Ibe Gomez, tukabana buri munsi kuri runo rubuga rwa BNB yacu. Turabakunda, ciao ciao.